Om Swastiastu. Inggih, kacunduk malih sareng Ibu ring peplajahan bahasa Bali. Ring pertemuan sane mangkin, Ibu pacang nlatarang indik peplajahan swala patra utawi surat. Napi sane wenten ring arsa alit-alit, yening mireng kruna surat? Napi sujatine surat punika? Nggih, surat utawi swala patra inggih punika pinaka piranti baos marupa tulisan tur katuju majeng ring angga sane kaarsa utawi majeng ring perkantoran atau lembaga sane lianan. Jadi, surat itu adalah sesuatu yang tertulis yang ditujukan kepada seseorang atau lembaga atau instansi. Selanturnyane, yening tilik ring sorohannyane, surat kapalih dados telung soroh. Wenten sane kawastanin surat pribadi, surat dinas, surat niaga. Surat pribadi, surat sane katulis olih sang sane nulis katuju utawi kakirim majeng ring anak sane lianan tur kahananipun indik anggane padidi utawi pribadi. Selanturnyane, surat dinas, surat sane dagingnyane mapaiketan ring indik kedinasan resmi, contohnya surat dinas saking pemerintahan. Selanturnyane, surat niaga, surat sane kaanggen pisarat ring madolan utawi dagang atau kepentingan bisnis. Nggih, mangkin wangun surat. Ya, mungkin alit-alit sampun taen ningehang utawi mirengang kata yang terhormat. Ring rerepi utawi swala patra punika yang terhormat kagentosin antuk SWT sane wangiang titiang atau SPT sane pasinggihin titiang. Selanturnyane YTC yang tercinta kagentosin antuk STT sane tresnain titiang. Selanturnyane YTS yang tersayang kagentosin antuk SAT sane asihin titiang. Selanturnyane DA dengan alamat kagentosin antuk AG antuk genah. Atas nama kagentosin antuk parab. Selanturnyane UB untuk beliau kagentosin antuk MD majeng dane. Selanturnyane SDR saudara kagentosin antuk SMT utawi semeton. Selanturnyane TTD tertanda tangan kagentosin antuk KLT kalingga tanganin. Sane kaping untat DLL dan lain-lain kagentosin antuk MSL miwah sane lianan. Wenten sane kapertama kawastanin surat pribadi. Indik dagingnyane surat pribadi punika wenten madaging indik pikobet keluarga, pasawitran miwah nyantenang raga atau perkenalan. Surat pribadi sane masifat resmi umpami surat mapiuning ka sekolah atau surat ngelamar karya. Ya, jadi surat pribadi ada yang bersifat resmi dan ada yang tidak resmi. Kalau surat pribadi sane masifat resmi, nggih, nika sane kaanggen surat izin, contohnya adalah surat izin minta izin ke sekolah atau surat sakit ngeninin indik nenten ngranjing sekadi punika. Selanturnyane, struktur swala patra pribadi wenten madaging tetujon atau alamat swala patra, salam pamungkah utawi pembuka, lengkara pamungkah, daging swala patra, lengkara pamuput, salam pamuput, genah lan pinanggal swala patra, lan kaping untat sang sane ngaryanin swala patra. Selanturnyane, wenten surat pribadi sane resmi. Niki contoh surat pribadi sane resmi. Nggih, niki contoh surat ngeninin nenten ngranjing ke sekolah. Ya, malarapan antuk swala patra puniki katur majeng ring bapak utawi ibu guru wali kelas 10 MM 2 SMKTI Bali Global Badung, duaning rahinane mangkin Anggara, wenten tanggalnya driki, titiang nenten prasida ngranjing santukan wenten upacara piodalan ring kampung. Nika contoh surat pribadi sane resmi. Selanturnyane wenten surat pribadi sané nénten resmi. Contohnya sakadi puniki, surat prakatur ring mémé sané malinggih ring Imam Bonjol Denpasar. Jadi ini surat dari seorang anak kepada orang tuanya atau ibunya yang tinggal di luar kota. Nika surat, contohnya surat pribadi sané nénten resmi. Selanturnya surat dinas. Nggih, ring surat dinas madaging kop surat utawi ulu surat, tanggal surat utawi tanggal surat, nomor surat utawi number surat, lampiran atau lepihan surat, hal surat. Nika dalam bahasa Bali disebut dengan indik surat, alamat surat, genah sané katuju, salam pembuka, pangastuti, salam penutup, paramasanti, isi utawi daging surat, pengirim surat, sang sané ngirim surat, tembusan utawi tumusan ring basa Bali, inisial surat sang sinurat. Nika adalah hal-hal sané patut madaging ring surat pribadi. Niki wénten contoh surat pribadi. Niki wénten saking Désa Pakraman Geretek ring Kecamatan Tejakula, Kabupaten Buleleng. Niki ngenénin indik perihalnya nika undangan paruman. Nika contoh surat pribadi. Nggih, mangkin surat niaga kaanggén ring wewidangan usaha lan industri. Surat puniki kaanggén sajeroning ngwangun paiketan ring pihak luar, sakadi surat jual beli lan kwitansi miwah sané lianan. Inggih, wantah sapunika sané prasida kaatur ring rahinané mangkin. Yéning wénten pitakén ring alit-alit, durusang dados komunikasi lan diskusi ring classroom lan grup WA. Tuun pangkung Selat Segara, kirang langkung nunas ampura. Ibu sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kacunduk malih ring peplajahan selanturnyané.